Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Encang-encing nyak babe. Ketemu lagi nih sama ane ayah topik burung. Mau mengajak nih, silaturahim ke lebarannya anak Tenabang. Ayo deh kita datang sekalian deh kita nyambung silaturahim kita sesama anak Tenabang. Anak Tenabang yang udah pindah jauh-jauh, yuk kita merapat, kita ramein deh sekalian. Nih acaranya nih, ada palang pintu, ada lenong, terus ada nandak di panggung, jalan silat di panggung. Jangan lupa bawa duitnya yang banyak, bekal jajan banyak nih, ciri khas makanan-makanan Betawi Tenabang. Ada putu mayang, ada kue lupis, ada juga nih dodol lipet. Jangan lupa deh datang deh, kita silaturahim, kumpul-kumpul, ketemu lagi sama ayah topik burung. Jangan lupa datang hari Minggu. Alamatnya nih Jalan Kiai Haji Wahid Hasim, depan Pasar Metro Tenabang. Yuk kita hadirin. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.